Selamat datang ke dokumentari yang menyingkap keajaiban Al-Quran. Hari ini kita akan meneroka rahasia alam semesta yang disampaikan dalam kitab suci Al-Quran yang telah wujud lebih 1400 tahun dahulu. Keajaiban Al-Quran mengenai matahari dan bintang menunjukkan betapa tepat dan mendalamnya pengetahuan yang terkandung dalam kitab suci ini mengenai alam semesta yang hanya dapat difahami dengan lebih jelas melalui penemuan saintifik modern. Berikut adalah huraian tentang keajaiban Al-Quran mengenai matahari dan bintang serta penjelasan saintifik yang berkaitan. Pertama, matahari sebagai sumber cahaya dan pengatur waktu. Dalam surah Al-Anbiya ayat 33, Allah berfirman, "Dan dialah yang menciptakan malam dan siang matahari dan bulan, masing-masing melayang-layang pada garis edarnya." Ayat ini menunjukkan bahwa matahari dan bulan bergerak dalam orbit yang teratur. Allah menggambarkan matahari dan bulan sebagai penentu waktu yang jelas, menunjukkan kepentingan kedua-duanya dalam kehidupan manusia untuk penentuan waktu siang dan malam. Dalam sains modern, kita mengetahui bahwa matahari adalah sumber cahaya utama bagi bumi, dan pergerakannya mengikut orbit yang tepat menyebabkan pembentukan siang dan malam, serta mempengaruhi sistem waktu yang digunakan di seluruh dunia. Kedua, matahari menghasilkan cahaya, bukan memantulkan cahaya. Dalam surah Al-Furqan ayat 61, Allah berfirman, "Maha suci Allah yang telah menciptakan bintang-bintang di langit dan menciptakan matahari yang bersinar." Al-Quran dengan jelas menyebut bahwa matahari menghasilkan cahaya, bersinar, bukan hanya sekadar memantulkan cahaya seperti yang dipercayai pada masa dahulu. Fenomena ini hanya dapat dibuktikan dengan penemuan sains modern bahwa matahari adalah bintang yang menghasilkan cahaya melalui proses fusi nuklir yang mengubah hidrogen menjadi helium di dalam teras matahari. Ini menghasilkan cahaya dan tenaga yang memancar ke seluruh sistem surya. Ketiga, pergerakan matahari dalam sistem surya. Dalam surah Yasin ayat 38, Allah berfirman, "Dan matahari itu berjalan pada tempat peredarannya yang tetap." Itulah ketetapan yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Ayat ini menggambarkan pergerakan matahari dalam orbit yang teratur dan tempat peredaran yang tetap. Ini merujuk kepada fakta saintifik bahwa matahari seperti semua bintang bergerak dalam galaksi Bima Sakti, Milky Way, dengan kelajuan yang sangat tinggi mengikuti lintasan tertentu. Pergerakan matahari ini diiringi dengan pergerakan planet-planet di dalam sistem surya yang mengelilinginya. Selain itu, kita kini tahu bahwa matahari tidak hanya bergerak dalam satu arah, tetapi juga mengalami gerakan berpaksi dalam galaksi kita. Keempat, bintang sebagai sumber cahaya dan pembentukan alam semesta. Dalam surah Al-Mulk ayat 5, Allah berfirman, "Dan kami hiasi langit dunia dengan bintang-bintang yang indah, dan kami jadikan pelindung bagi langit." Sains modern mengesahkan bahwa bintang adalah objek yang menghasilkan cahaya melalui proses lakuran nuklir. Setiap bintang seperti matahari menghasilkan cahaya dan tenaga yang sangat besar. Dalam proses pembentukan alam semesta, bintang-bintang pertama memberikan cahaya dan juga elemen-elemen penting yang membentuk planet dan kehidupan di bumi. Kelima, fasa kehidupan bintang. Dalam surah Al-Mulk ayat 3, Allah berfirman, "Yang telah menciptakan 7 langit bertingkat-tingkat. Kamu tidak melihat pada ciptaan Tuhan yang maha pemurah itu sesuatu yang tidak seimbang. Maka lihatlah, adakah kamu melihat celah-celah yang retak?" Dalam sains modern kita kini tahu bahwa bintang melalui fasa kehidupan tertentu bermula dari nebula, awan gas dan debu yang mengumpul bahan dan menjadi bintang baru. Bintang ini kemudian menghasilkan tenaga melalui lakuran nuklir. Selepas berjuta-juta tahun, bintang akan melalui fasa kematian mereka, sama ada menjadi supernova lubang hitam atau bintang kerdil putih bergantung kepada saiznya. Keenam, keajaiban dalam pembentukan alam semesta. Dalam surah Ad-Dariyat ayat 47, Allah berfirman, "Dan langit kami bangunkan dengan kekuasaan kami, dan sesungguhnya kami benar-benar memperluasnya." Ayat ini menggambarkan bagaimana langit dan alam semesta berkembang dan terbentuk. Penemuan dalam kosmologi modern mengenai teori Big Bang dan pengembangan alam semesta sangat selari dengan ayat ini.
Menurut teori sains, alam semesta bermula dari letupan besar, Big Bang, dan terus berkembang hingga hari ini. Bintang-bintang terbentuk dalam proses ini, dan proses pengembangan alam semesta terus berlaku. Dengan penemuan teleskop dan kajian kosmologi sains, telah mengesahkan bahawa alam semesta ini benar-benar mengembang dari satu titik asal. Muana ke-7. Penyebaran cahaya bintang. Dalam surah Al-Anbiya ayat 33, Allah berfirman, "Dan dialah yang menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan, masing-masing melayang-layang pada garis edarnya." Bintang seperti matahari menghasilkan cahaya yang tersebar ke seluruh alam semesta. Sains moden menunjukkan bahawa bintang menghasilkan sinaran elektromagnetik dalam bentuk cahaya sinar ultraviolet dan gelombang radio yang tersebar di ruang angkasa. Fenomena ini dapat dilihat dengan jelas melalui teleskop yang mengesan cahaya yang datang dari bintang-bintang yang jauh. Keajaiban Al-Quran mengenai matahari dan bintang sangat luar biasa, kerana banyak aspek yang diterangkan dalam kitab suci ini telah seiring dengan penemuan sains moden. Al-Quran menggambarkan matahari sebagai sumber cahaya yang bersinar dengan sendiri pergerakannya dalam sistem surya yang teratur, serta bintang yang menjadi hiasan langit dan berfungsi untuk menghasilkan cahaya. Semua fenomena ini bukan sahaja menunjukkan kebesaran Allah, tetapi juga menegaskan bahawa pengetahuan Al-Quran adalah selari dengan penemuan saintifik yang berlaku berabad-abad kemudian. Keajaiban ini memperkuatkan keyakinan bahawa Al-Quran adalah wahyu ilahi yang merangkumi ilmu pengetahuan yang tidak terhingga. Sila subscribe, like dan share untuk lebih fakta yang menakjubkan tentang keajaiban dan kebenaran Al-Quran. Mohon komen cadangan untuk video yang seterusnya.